Gadan ang 63 anyos na si Wilfredo Abraham kan Barangay San Isidro, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte kan pagtatagoon sa saindang residensya kan Biyernes, Marso 3. Sa impormasyon, nangyari ang insidente alas 10:30 ning banggi mantang nag-iiling nin palabas sa telebisyon ang biktima sa saindang residensya kung sain basang na nila og ini kan suspect asin pinagtataga gamit ang darang sundang. Binisto ang suspect na si alias Jerry, 20 anyos, residente kan San Ramon, parehong banwaan na tulos manapig sumitir an sa iyang sadiri kan Marso 4 sa saindang punong barangay asin ipig turnover man sa kapulisan. May parang sila, hindi pagkakaunawaan na kung saan ang naging dahilan ay humantong nga sa pagpasok nung sobra siguro yung sobrang galit dun sa matanda na hindi nila pagkakaunawaan na naghantong nga nung ganong pananaga na. Yun ang naging parang pinagmulan nung pananagang ginawa. Dai pagkakasinabutan ang pigtutok dong rason taano ta nakomiter kan suspect an krimen. Tulungan ng barangay, sumuko siya dun sa punong barangay. Kinausap nila yung ng mga kamag-anak, yung punong barangay ng San Ramon at ng barangay San Isidro. Kaya yun, sumuko siya doon sa dalawang barangay na yun. Barangay captain. Siguro yung mga katiwala niya. Tapos yun na, sila kapitan na ang nila dito sa police station. Kasama inala na nila yung akusado dito sa police station. Sa presente, nasa kustudiya na kan pulisya ang suspect na nahahampang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, An Imperial, Bicol University Intern.